Primeira-Ministra, ha'u sei dezenvolve liu iha área edukasaun nian, tanba agora mundu globalizasaun, mundu teknolojia, iha área rurál sira ne'ebá ne'e, ita-nia alin sira seidauk hatene kle'an liu oinsá atu aprende liuhusi uza dijitál. Atu halo mak hanesan programa espesiál, maibé ha'u mak hanesan, ha'u atu hamenus produtu hirak ne'ebé ke durante ne'e Timor dependénsia maka'as ba iha rai viziñu sira ka husi rai seluk.